Club Junta, building better Africa. Guys, maparo pepa amearenga ndani. Antoso. Arenga boza ndani. Antoso. Antoso. Kirila lola seko. Ariba Antoso asema hapa ndo beba hiyo. Bali beba ma tena Antoso hapa. Mwadzuka bwanji ya Malawi konse kumene muli mawauno wa pa 24 April 2025. Lelo pano pa Club Junta takubweretserani nkhani zimene zakhala zikutamanga usiku wadutsawu. Usiku utu kwachitika nkhani zambirimbiri, not just usiku komanso zinazo zimachitika cha kuma sana ndipo pano ndi nkhani yomwe yachitika komwe ku Chikwawa komwe anyamata achipani cha DPP akhapana kumeneko, koma si DPP yokha imene dzulolo lapanga khalidwe losapanganikali, komanso chipani cha MCP dzulo iyayi kumachitikanso ma primary elections madera ena ndi ena kumene onso akhapana ndithu mwa mtima bay. Apatu ndikukamba tu makamaka za ma primary elections, ndipo ma primary elections wa dzuloli sana chitike kwambiri athera panjira nkhani yake yoti zisankho zawozo sizinaende bwinobwino, akufunika kuti akawunikirenso. So apa ine ndikuonetsani mavideo awiri atatu amene akuonesa ndithu ku chipani cha MCP kukuchitika khalidwe limeneli. Kuliwonde anyamata Congress amenyana za mtima bizicha zosayenda bwino, pa ngono ndithu wina akanamupha. Kuchalendewa mmodzi wa nkhalakale mchipani cha Malawi Congress Robin Lowe, zinthu sizinayende monga iwo amayembekezera pa chisankho cha Chipulula mdera la pakati mboma la Lilongwe, pomwe zotsatira za mavoti zimaonekeratu kuti Alowe agwa. Malingana ndi zomwe tapeza, Alowe atembenuzidwa ndi mmodzi wa achinyamata achipani cha MCP Herbert Ross Ntoso, yemwe amaonekeratu kuti ali ndi chikoka chachikulu pakati pa nthumwi zomwe zinasonkhana kuponya voti pa bwalo la Chalendewa mdera pakati mboma la Lilongwe lachitatu pa 23 April 2025. Malingana ndi amene watitsina khutu, nthumwi za Lowe zitazindikira kuti Ntoso akutsogola kwambiri, zinalanda zikalata zovotera m'manja mwawo oyimirira Ntoso monitors, pomwe ntchito yowerenga mavoti inali mkati. Pakadali pano sizikudziwika kuti chipani chipereka chigamulo chanji pa nkhani, koma zachidziwikire kuti anthu mderali akufuna a Herbert Ross Ntoso kuti ndi amene ayimire chipani cha Malawi Congress pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo. Guys, izi zitu zikuchitika ndithu live. Report lina limene tilinalo mawauno ndio kudzana ndi mbale wathu uyu Pwedo. Malingana ndi report la kuchipatala omwe atulutsa madzulo apa mlandu wa Pwedo, zikuonetsa kuti zavuta basi. Tsopano zasikimizika kuti mawa akukalowa mkhoti kunena lero lino pa 24 April 2025 Pwedo akhala akalowa mkhoti pa mlandu wawo uja umene akuganizidwa kuti amagonana ndi mwana wachichepere osakwanisa zaka 18. Kaizi pewani kwambiri nkhani ngati zizi zogwiranazi kumaliseche nditi ana tating'ono akammatinyengerera ndi maswiti kammatinyengerera ndi chani. Pewaninso kwambiri nkhani za ndalezi kwapezeka nawo pa pagulu limene nakupangapo za ndale kapena kuti andale apa abwera kaya apangisa nsonkhano kaya kungokwita nani asitene hawo zipeweni kwambiri zimene zizi. Make sure kuti ukamakapezeka nawo
wamakapezeka nawo mkatikati mwa anthu andalingana amene wawa zikhale kunena kuti iwo abwera pa nyumba pako ndikukupeza kuzakunyengerera kuti wavotere. So kuza kumasuka ene awo pamene popo, koma izi zomati basi akupita uku iweso basi uli komweko, akugawa chanchanuku iweso basi uli komweko. Guys, pewani ndikunena izi zimobwereza almost mavideo anga ambiri mukati muone pa Club Shunta panopa mupeza nena kuti mavideo anga ambiri ndimakhala ndikubwereza ndithu kunena kuti achinyamata pewani musatengeke ndi achina chane awa ati kamati ambuye mtengeni ya zimene zisakupangisa ninuyo kukhala nawo mgulu la anthu osayenerera, chifukwa andalewa akugwirisani ntchito panopo koma mukangoti mwavulala inuyo ndithu sakuwerengerani, saza kuganizirani nkomwe ndipo saza kuthandizani. Zimene zizi ndizopeweka, ndizopeweka ndithu, zopeweka ndipo pewani musalodzedwe. Okay, apa so ndikulandira report lina mnyamata wina wa chipani cha DPP amene anali mgulu la anthu amene akuganizidwa kuti gulu la anthu ndi gulu la chipani cha MCP. Iyeyo basi anali mgulu la anthu kufuna udolo, kufuna kutamika, wayamba kunyoza chipani cha MCP pomwepo. Ndikunena pano waphedwa kuliwonde, wamenyedwa mpaka kufera pompo kamba kotukwa na chipani cha MCP, wavala zakuda ndosatira chipani cha MCP yemwe wapha munthu. Olotisiyane zipani kapena zipembedzo tonse ndife amodzi, samachitirane nkhanza chonde. Report iso ingondipeza kumene just now. Guys, just imagine iweyo kaya umasapota chipani chanji komano mphamvu zokanyoza chipani china mkatikati mwa anthu oti uchita kudziwa kuti anthu awawa ndi masiyana nawo mbali yosapota. Tikusitenga kuti zopeweka tatiye ntipewe. Just imagine anthu onena kuti kungoti akuonani pa msonkhano basi then tsiku lina kuone ndi msonkhano kwina amadaya nazo. Aukamu kuti wewe basi ukakhale ndi mphamvu zomakanyoza chipani china uli mgulugulu mwawonso mwa chipani chimene ukunyozacho, osadikira bwanji chabwino ukakhala ku nyumba kwako nyozani unyoza basi uli ndi akazi ako mauza akazi ako kuti chipani chacho nchopusa chimene chacho inuyo akazanga monga ine imene makukonderani ndikho uri mundimvera chipani chimene nchopusa ndipo tsiku lokavota musakavote musakapange mistake kuvotera chipani chimene. That's okay, kwauzana ako zimene that's okay, not kuti basi wanyamuka uli mchigulugulu. Guys, osapanga mistake yotero iyo. Ineyo ndine nyamara nsanu ndithu mokupemphani fuka izizi kwambiri zikuchitika kwa achinyamata mukutengeka basi mwina kashadona wake wa chipani china wakugulirani Malawi gin it's about 3.5 bebe gin. Inu basi mukatha kukhala ndi mphamvu zomunyozera wina chipani chake pamaso and moreover mukupanga zimenezo mkatikati mwa anthu oti anthu ambiri mwa iwo ndi otsatira chipani chimene mukunyozacho osapanga mistake imeneyo. Utenga unso kupita kwa inunso achinyamata amene mumatsatira chipani cha MCP. Ngati muli mkatikati mwa chipani cha DPP, don't make mistake, osanyoza chipani cha DPP pamene muli mkatikati mwa chipani chimene chocho muphedwa. Ndipo ife tibwera kuzamwa mahewu pa maliro panu, inu mwafa ife tidya. Inuyo mufa akuphani chifukwa mukuwanyoza chipani chawo muli mkatikati mwawo mukafa ife tibwera maliro panu poti mwapo mahewu tijapo sosima timita kumanda wakathandizira ukumba ndeti zachikumba chidzenjecho kuti lipenga ikadzayimbidwe usazamve yayi. Zachikumba chachikulu kumene kunkupusaka lokura khala kuti akupasa ndalama zingati pita uzikanyozera kunyumba kwako ndi akazi ako ndi ana ako osapanga mistake. Okay, apanso tikupezaso maripoti ena onena kuti kuchikwawa
ndi kunsanje kuchikwawa ma primary elections achipani cha DPP amayenera kuchitika dzuloli makamaka kuchikwawa amayenera kuchitika dzuloli imene ili pa 23 komano lero lino kunsanje kuna amayenera kuchitika koma zadabwitsa unena kuti dzulo pa 23 kunsanje north kwachitika ma primary elections pamene kalenda ya DPP ikunena kuti kunsanje north ma primary elections a DPP achitika pa 24 kunena lero lino moti anthu ena anapita ndithu dzulo kavota ndipo zatheka ndi munthu wina amene amapikisana naye sanapezekeko chifukwa kumufunsa akunena kuti ine ndikudziwa zoti zichitika pa 24 zichitika ayiwo apanga bwanji pa 23 guys mupanga bwanji zinthuzi mukuziyendesa bwanji DPP zinthu zizizi sikuti nkoyamba kuchitika zachitikachitikapo ndithu takhala tikuonapo zikuchitika izizi kodi simungasinthe simungakhale ndi mawina wake osintha zochita zanuzi guys tamasinthani takulani takulani inuyo nchipani choti chinayamba pakanthawi ndi by now ndinu chipani chachikulu opposition bwezi mukupangako zinthu zolongosoka khadwe lili muzipanga mpaka liti fo mungopangabe zomwezo mungopangabe mukuti pakisa manyazi tu ifeyo anthu amene timaulutsa nkhani zosiyanasiyana tipezeka kuti lero tikuulutsa kuti ayi DPP yapanga zokongola mawa DPP yapanga zopusa lero MCP yapanga zokongola mawa MCP yapanga zopusa basi PP yapanga zokongola DPP yapanga zopusa guys takhala ni mbali imodzi ngati muli mbali yopusa khani mbali yopusa ngati muli mbali yabwino takhani mbali yabwino basi okuyamikirana zikuyamikirani ngati muli mbali yopusa khani mbali yopusa yomweyo okunyozana zingokunyozanibe fwa izizi zomati basi lero mwakhala abwino mawa oyipa zimene zimukuti sokoneza ifeyo oulutsa nkhani khani mbali imodzi samakhale opusa iyayi mapiraketu anthu azikutawani azikuopani anthu amene amakukondani ukutsatirani azikutawani apapa muwerengero nena kuti munthu amene mwampusisayo ameneyo ali ndi anthu ake amene amutsatira so iyeyo kungopezeka kuti wasintha maganizo kupita ku independent muwerengero kuti kuli mavoti ena amene azichoka kumeneko so mavoti amene inu ni nthawi yoti niyo muzikokera mavoti noti tapangani zinthu zooneka masomo anthu kuti mwapanga zinthu zoonekera ndithu bwinobwino opanda kukondera anthu akukondeni sizanu mukupangazo yayi so ineyo ndikusiyireni pompa komano ndibweranso ndi nkhani ina zimene zikuchitika mawa uno ndi khani pomwepo pamene ndikutolera ndithu nkhani zosiyanasiyana zambiri zikubwera musatalikire iyayi pangani subscribe kuti zambiri satiponye ndiso kumbukirani nena kuti tikukanika kuti tizibweresa anthu azipani zosiyanasiyana amene ali akuluakulu akuti akudelera channel chathu chinonena kuti chili ndi ma subscribers ochepa guys tindi 52 subscribers komwe kuti ayi ma subscribers anu ndi ochepa mukasakwanisa 100 tizakwanisa kubwera pa channel pano live tizilankhula anthu kumatifunsa mafunso kumayaka so pangani subscribe cholinga kuti anthu azibwera pangani subscribe guys mwakupemphani pangani subscribe kuti anthu azibwera ndithu mazakhala nafe pano zimukwamire Club Junta, building better Africa.